Já, velkomin að Rauða borðinu á Samstöðinni á miðvikudagskvöldi. Hér seinna í kvöld að þá verður fluttur þáttur sem að kallast fótboltasögur fyrir svefnin. Þar er það Stefán Pálsson sem að segir Ólafi Bjarna Hákonarsyni og okkur hinum frá einhverju sem að er skemmtilegt að segja frá og hlusta á úr fótboltanum og oft tengist það pólitík. Í kvöld ætlar Stefán að fara með sögu FIFA frá því að þetta var lítil skrifborðsskúffa einhvers staðar eins og Seðlabankinn á Íslandi yfir í að verða auðugt viðskiptaveldi. Það er vöxturinn, kapítalisminn og spillingin í kringum FIFA sem að verður á dagskrá hérna seinna í kvöld á Samstöðinni. Það er annar þáttur á dagskrá eftir Rauðaborðinu, það er miðnætti í Kænugarði það sem að ég og aðallega Tjörfi Sjött fara yfir stöðuna í Úkraínustríðinu og ýmislegt tengist því. Við munum líka ræða við Geir Sigurðsson sem er sérfræðingur í Kína, prófessor í háskólanum. Við munum tala við hann breytta stöðu Kína, meðal annars út af Úkraínustríðinu og líka svona breyttar áherslur innanlands í Kína, þar sem að kommunistaflokkurinn sækir núna svona lögmæti sitt í það að vera að endurreisa Kína. Make China great again, gætu þið sagt í Kína. Í lok þessa þáttar, miðnætti í Kænugarði, þá förum við yfir friðarviðræðurnar. Tjörfi Sjött hefur skoðað það, ekki bara friðarviðræðurnar sem eru verið að reyna sitt í gang. Það eru leiðtogar Afríkuríkja sem að hafa farið bæði til Kænugarðs og Moskvu að reyna að starta friðarviðræðum við svona lítinn árangur kannski, en þá spinnst upp eiginlega saga af fyrri friðarviðræðum frá því snemma eftir innrásina sem að enduðu raunverulega í Istanbúl í lok mars á síðasta ári. Þá leit út fyrir að væri búið að semja og Pútín var að veifa þeim samningsdrögum daginn og sagðist þá hafa dregið tilbaka herlið sitt sem að hafði svo gott sem umkringt Kænugarð. En við munum fara yfir þetta með Tjörfi Sjött í miðnætti í Kænugarði hér á eftir. Merkileg saga allt saman. Hér í Rauðaborðið að þá kemur Njörður Sigurjónsson til okkar. Hann hefur verið að skoða svona vók á tímum skautaðs samfélags. Hann skoðaði sérstaklega uppfærslur óperunar á Madame Butterfly og söngleiknum sem á jörðu eða sem á himni, ég man ekki hvort það hét í Þjóðleikhúsinu, þar sem að vera að gagnrýna þessar uppfærslur annars vegar fyrir að það var heilbrigður leikari að leika fatlaðan mann og hins vegar voru það hvítir söngvarar að þykjast vera Japanar frá því á þar síðustu öld. Sigurjón hefur skoðað bæði svona viðbrögð Þjóðleikhússins og óperunar en líka umræðin á eftir og þannig að við ætlum að ræða aðeins við hann vók. Helgi Eiríkur Eyjólfsson sem doktorsnemi, hann kemur líka til okkar og hann að segja okkur frá ójöfnuði í skólakerfinu. Hann hefur verið að skoða PISA-kannanirnar út frá stéttastöðu sem að við höfum kannski ekki heyrt það mikið áður og þá eiginlega kemur í ljós í hans rannsóknum að það sem að helst ræður ólíkum árangri nemenda í íslenska skólakerfinu er ekki endilega hvort að fólk sé af erlendum uppruna eða hvort það séu kallar eða strákar eða stelpur eða hvort það búið á landi í höfuðborgarsvæðinu. Það sem að ræður mest árangur fólks í skólakerfinu er hvort hver er stéttastaðan og það þýðir það að fólk af verkalýðsstétt, fólk af heimilum þar sem er ófaglegt verkafólk og lágstéttinni að það stendur sig verst. En það sem er merkilegt í því sem Helgi Eiríkur er að fara að segja okkur er það að staða þeirra versnar og versnar mjög hratt, versnar mikið frá síðustu aldamótum. Þetta verður í Rauðaborðinu í kvöld en fyrst ætlum við að fara yfir fréttir dagsins. Það er kannski, ég ætla að byrja á frétt Samstöðarinnar þar sem að við fórum yfir þær fullyrðingar sem að Bjarni Benediktsson hefur komið fram með að flóttafólki var að sliga öll kerfin hérna. Það er ekki alveg þannig virðist ekki eiga við rök að styðjast og ég kannski fer yfir þá eftir en ég tók líka inn í þessa frétt svona auka sögu sem er í þessu öllu sem er flóttafólki frá Venezuela og málið er að
það má eiginlega rekja til ákvarðana ráðherra Sjálfstæðisflokksins að þegar að Jean Guaidó var að lýsti sig sem forseta Venezuela, ég held að þessu með mynd af honum, þar sem hann myndi sem hann heldur á ekki skáldsaga, heldur þetta stjórnarskrá Venezuela, hann að sverja sjálfa sig inn sem forseta Venezuela. Þið munið kannski eftir þetta fyrir nokkrum árum, þá var það hugmynd bandarísku leyniþjónustunnar og svona bandaríkjastjórnar að það var eitt að fella Maduro af valdastóli og Jean Guaidó var sá sem átti að gera það. Og íslensk stjórnvöld, þegar Guðlaugur Þór Þórðarson var utanríkisráðherra, tók mikið þátt í þessu og Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir var þá dómsmálaráðherra og þau opnuðu raunverulega Ísland þannig gæti tekið á móti flóttafólki frá Venezuela sem að þau skilgreindu sem eiginlega mesta hættusvæðið í heiminum. Fólki sem kom frá Venezuela fekk forgang, fekk strax 4 ára dvalarleyfi og stöðu flóttamanna og þannig var það lengi vel og svo náttúrulega súrnaði í þessum valdaránstilraunum í Venezuela. Kom í ljós að Guaidó naut lítils fylgis inn í Venezuela og þetta svona fjaraði út og þá minnkaði svona áhugi sjálfstæðismanna á þessum straumi sem var að koma til Íslands frá Venezuela, fyrst og fremst vegna þess að hér fekk fólkið átómatist stöðu flóttafólk sem var ekki raunin í neinu okkar nágrannlanda. Þannig að skiljanlega þeir sem að vildu flytja frá Venezuela eða Kólumbíu eða nágrannarlöndum Venezuela, þar sem að fólk frá Venezuela hafði komið sér fyrir, voru að flýja bátt efnaðs ástand heima fyrir, að ef það vildi fara til Evrópu, þá fór það náttúrulega til Íslands, þar sem að var bestu viðtökunar, samkvæmt ákvörðunum ráðherra Sjálfstæðisflokksins. Þegar fór að líða á að þá leysti ekki Sjálfstæðisflokkurinn alveg á þetta var ekkert að fara að gerast í Venezuela, þannig að það var reynt Útlendingastofnun fór að hafna því að fólk fengi átómatist stöðu flóttamanna og 4 ára dvalarleyfi en það var kært til kærunefndar útlendingamála sem kostaði niðurstöðu að það ekki hægt, það má ekki breyta reglunum svona yfir nótt, það verður eitthvað að hafa breyst og þá breyst í Venezuela og Útlendingastofnun gat ekki sýnt fram að það hefði gerst. Þá var farið út í það að reyna að breyta lögunum og Útlendingastofnun núna að draga það að veita fólki frá Venezuela þessa svona átómatíska stöðu og ætlar að láta á það reyna hvort að kærunefnd útlendingamála muni á endanum koma með annan úrskurð en það gerðu síðast í ljósi þess að það hafi verið breytt lögum í millitíðinni. Þið heyrið það kannski þegar ráðherrar Sjálfstæðisflokksins að tala þessi mál að nú þau byrjað að tala að ástandi í Venezuela sé kannski ekki svo slæmt, að það sé mörg svæði sem standa sér miklu verr og kannski sé ekki rök fyrir því að veita fólki frá Venezuela þennan forgang. Þetta náttúrulega algjörlega innanhúsmál Sjálfstæðisflokksins, það 3000 manns tæplega sem hafa komið frá Venezuela til Íslands frá því að Sjálfstæðisflokkurinn fór á sveif svona með bandarísku leyniþjónustunum fleirum að stuðla að valdaskiptum í Venezuela. En það sem að við gerðum, við vorum að kanna það, hvað hæft í því hjá Bjarna Benediktssyni að það séu flóttafólk sem að leggja kerfin okkar á svig og við tókum saman bara fjölgun landsmanna á síðasta árið 2022 og hérna tabla sem að sýnir það að þið sjáuð að íslenski ríkisborgarar að þeim fjölgaðum 1470 fyrst og fremst vegna þess að þeir fæddust því að það ennþá svo og yfirleitt öll ára það eru fleiri íslenski ríkisborgarar sem að fara frá landinu heldur en að koma til þess, þannig að þetta eru fyrst og fremst fæðingar. Svo það sem við getum kallað almennir innflytjendur, það eru 6.873 sem eru 29% af fjöldanum. Það svona fólk sem að flytur hingað bara inn til þess að vinna. Síðan það flóttafólk með dvalarleyfi og það kemur inn í tölur Hagstofunnar. Það eru 3.447 og það af langflestir sem eru frá Úkraínu, held að þessi 2.300 af þessum. Það eitthvað 1100 manns sem fengu dvalarleyfi sem ekki frá Úkraínu og mér skilst ekki á ráðherrunum að þeir ætli að skrúa fyrir því að flóttafólk frá Úkraínu komist til Íslands. Og þá það eftir samkvæmt tölum Útlendingastofnunar, það eru þeir hælisleitendur sem ekki fengu dvalarleyfi, þess að umsóknir stöðu flóttafólks í fyrra umfram það sem þá sem fengu dvalarleyfi, það eru 1124. Það eru 4,8% heild og svo eru ferðamenn og þetta meðaltal þeirra sem að gista á landinu
með að við gistinætur í fyrra, fjölgunina frá árinu 2021. Það er 10.700 fleiri ferðamenn að meðaltali á Íslandi á hverjum degi. Ferðamenn náttúrulega leggja ekki aukið álagt á menntakerfið, þeir leggja það á vegakerfið og heilbrigðiskerfið og annað slíkt. Og af þessari tölu mátti sjá að aukningin á álögunum á grunnkerfin okkar er að mjög litlu leyti frá hælisleitendum. Það er hægt að síðan bera saman að ef maður tekur bara þá flóttamenn sem að sóttu hæli á Íslandi í fyrra, sem er ekki frá Úkraínu og ekki frá Venezuela, að þá er sáralítil fjölgun þar, það eru 300 manns sem eru fleiri núna heldur en voru fyrir COVID 2019, áður en að COVID dró úr hingað komu flóttamanna svona skamma hríð. Og þessi 300 manns sem að raunverulega Sjálfstæðisflokkurinn er núna beina athygli sinni að og segja okkur að þetta er fólkið sem er ástæða þess að grunnkerfin okkar, heilbrigðiskerfið, menntakerfið, vegakerfið, húsnæðiskerfið, allt er við það að hrynja, eru þessi 300 manns. Þetta trúir ekki nokkur maður, því að þetta er kannski 1% af þeirri fjölgun sem var bara í fyrra. Þannig að allavega niðurstöðu samstöðurinnar að fullyrðingar Bjarna að það bara standast ekki. En það er ekki allir sammála samstöðunni. Morgunblaðið birti leiðara í morgun, Davíð Oddsson skrifaði hann, gerir maður ráð fyrir, það sem að var verið að hvetja raunverulega flokkin í því að herða afstöðuna í flóttamannamálum og að ríkisstjórninni bæri raunverulega að stíga upp og grípa til einhver aðgerða sem er líklega að loka landinu með einhverjum hætti, líklega ekki fyrir Úkrænumönnum, það er erfitt gagnvart Venesúlamönnum að þeir sjálfstæðismenn opnu það sjálfir, þannig það er kannski lokað þessu fyrir þessum 300 manns sem ég nefndi áðan. Og Davíð skrifar, ef harðnar í dalnum í efnahagslegu tilliti, batnar það ástand ekki og getur hæglega leitt til félagslegrar ólgu fyrir en varir, sem býður heim hættu á núningi milli þjóðfélagshópa eins og er þegar farið að örla á. Er útilokað að það leiði til uppgangs ógeðfelldra skoðana og skyndilausna á vettvangi stjórnmálana ef núverandi stjórnarflokkar virðast ófærir eða óviljur að leysa vandann. Þarna er hann Davíð raunverulega að segja það að ef að stjórnvöld grípa ekki til harðra aðgerða gagnvart flóttamönnum sem ég var að sýna fram á áðan að er eiginlega ótengt vandanum sem er í grunnkerfanum okkar sem að byggjast á bara langvarandi vanrækslu, að ef að stjórnvöld grípa ekki til harðra aðgerða þar að þá muni verða félagslega ólga. Mér finnst þetta ótrúlegt hvernig hann kemst að þessu. Því að málið er náttúrulega það að ef að stjórnvöld stíga fram eins og Sjálfstæðisflokkurinn og ætlar að saka flóttamenn að hafa grafið undan grunnkerfum samfélagsins sem að stjórnvöld sjálf hafa gert, að þá mun það valda félagslegri ólgu og hafa ófyrirsjáanlegar afleiðingar á Íslandi. Þetta tengir svona ýmsum ágreiningi sem er í ríkisstjórninni, þetta tal sjálfstæðismanna núna útlendingamál fyrir illa í VG, það eru fleiri slík mál, það er til dæmis, það er ágreiningur ÁTVR, Bjarni var núna í fréttunum í morgun að segja að ÁTVR væri barn síns tíma og hugmyndin er eiginlega sú að láta svona laga túlkun á því að leyfa netverslanir, búa til þannig ástand að það sé raunverulega ekki hægt að verja það að matvöluverslanir megi ekki bara selja þetta beint, að þú þurfir ekki að panta þetta áður ferð í búðina og sækja þetta í búðinni, heldur getur þú bara keypt þetta í búðinni og þannig að Sjálfstæðisflokkurinn er að vinna þessu. Það er vitað að þetta fer illa í bakland VG og markað inn í VG og með þess að Katrínu Jakobsdóttur sem segir að það verði að vera eitthvað svona umræða áður en að svona ákvarðanir séu teknar, en Sjálfstæðisflokkurinn er ekki að hlusta á það, hann ætlar að keyra þetta í gegn. Annað mál er hvalamálið, það má sjá svona hvernig það leggst misjafnlega í grasrót flokkana. Vilhjálmur Birgisson skrifaði hart eins og við bentum á í gær, hann er að verja störf fólksins sem að vinnur í Hvalnum, það eru 130 manns sem að líklega eru flestir í verkalýðsfélagi Akranes, hann er að skrifa það og það er athyglisvert ef þið farið inn á Facebook og lesi statusuna hans
Viljáms Birgissonar að það hlaðast inn svona fólk sem að maður geti svona eignað eða ætlað að sé hluti af grasrót Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Og það er annað mál sem að við höfum kannski ekki vakið nógu mikla athygli á vegna sem við höfum fjallað lokun sendiráðsins í Moskvu, þar sem að Þórdís Kolbrún Reykjavík Gylfadóttir lokaði því raunverulega kom bara inn á fund utanríkismálanefndar og tilkynnti þessa ákvörðun. Þetta hefur farið illa í VG sem að þeirra maður sem var þarna sendiherra og fluttur til Kaupmannahafnar. Ég veit ekki hvort að það var með hans vilja eða ekki, en málið er að þetta er eitt af þessum málum sem er að valda auknum átökum inn í ríkisstjórninni. Við höldum áfram að fylgjast með þeim næstu daga. En talandi átök, að þá var hann Eyjólfur Árni Rafnsson í samtali í dagmálum okkans, þar sem að ultra hægri blaðamennir kalla menn til skrafs og ráðagerðar, og hann var meðal annars að hann var að segja það, honum finnst verkbann vera of sjaldan beitt og ýtti svolítið undir það að ef að verkalýðshreyfingin ætlar að gera svipað og Efling gerði í síðastliðin vetur, að fara í verkvöld gagnvart einstöku fyrirtækjum, að þá er SA að meta það sem svo að verkbannið sem þau boðuðu, hann er eiginlega ýta undir það að hafi verið rétt ákvörðun. Það var kosið þetta og það var mikill meirihluti í SA sem að kaus með þessu, en þessi svona hugmynd, hún, mér fannst það að hún væri að venjast mjög illa og raunverulega bjargaði ríkissáttasemjari SA frá því að þurfa að reka heim 20.000 félagsmenn Eflingar launalaust, sem að ég veit ekki hvað afleiðingar hefði haft, en það hefur verið talað, ég hef talað við fólk hér við Rauðaborðið úr verkalýðshreyfingunni sem er að tala hörð átök næsta haust, og það er auðheyrt á formanni Samtaka atvinnulífsins að Samtök atvinnulífsins er líka búa sig undir hörð átök og ætlar að nota allt sem þau eiga í vopnabúrinu. Það eru dómsmál að öðru leyti voru aðal fréttamál dagsins. Það var Hæstiréttur stytti dóma í morðmáli sem tengdist morðinu á Armando Begiri. Þetta er morðinginn sem er dæmdur, Angelín Sterkæ. Dómur hans var lækkaður úr 20 árum í 16, en það var þó merkilegra að þeir sem voru dæmd fyrir að vera samverkamenn hans í héraði, að dómur þeirra var lækkaður, meðal annars Claudiu Sofíu Caello Carvalho úr 14 árum í 3 ár, sem er eiginlega ger ólíku dómur. Það er tölvöru munur á því að vera dæmd í 14 ára fangelsi eða 3 ár. Það er munurinn á héraðsdómi og Hæstarétti. Hjúkrunarfræðingurinn Steina Árnadóttir, sem var ákærð fyrir að hafa orðið sjúklingi á geðdeild Landspítalans að bana, hún var sýknuð í dag, og sýknunin var byggð á því að hún hafði ekki verið ásetningar á það ræða, hún hafði ætlað sér að hjálpa sjúklingnum en ekki ætlað að deyða. Þannig að málið snerist ásetning á endanum en ekki ábyrgð hjúkrunarfræðinga gagnvart yfirmönnum spítalans, sem að það var svona álitamál. Ýmsir hjúkrunarfræðingar fannst þetta að vera skringileg þróun, að þetta draga einstaka starfsmenn til saka fyrir mistök inn á spítalanum sem oft má rekja til skorts á starfsfólki, mikilla þreytu. Það kom fram í þessu máli að Steina hafði farið margar aukavaktir þarna undan. Annað dómsmál kemur frá Svíþjóð. Það er Macchiarini sem var hálfgerð þjóðhötti á Íslandi þegar hann skipti tók barka úr manni frá Eþíópíu sem var við nám hér í háskólanum eftir undirbúning íslenskra lækna, skipti barka og setti plastbarka í hann. Það fór ekki vel. Maðurinn dó eins og flestir sjúklingar Macchiarini, og þetta er sorglegt mál og eiginlega ævintýralegt að þetta hafi raunverulega gerst, því að það er kannski ekki að marka alltaf þegar menn koma svona eftir á og tala málin, en flestir sem hafa tjáð þetta mál eftir á hafa eiginlega sagt að það hafi verið með ólíkindum að honum hafi tekist að sannfæra
fólk yfir höfuð þetta væri hægt því það sé óralangt frá því að vísindi sé komið svona langt, að læknavísindi sé komið svo langt að það sé hægt að græða í menn barka úr einhverju allt öðru efni. Það voru 2 læknar sem að skrifuðu grein í virt læknaritt með Magarini, Tómas Guðbjörnsson og Óskar Einarsson. Þeir voru aldrei ákærðir og tengdu þessu máli kannski ekki sem sakamáli, en ég rifja það hérna upp vegna þess að þetta mál hefur miklar íslenskar tengingar. En núna snúum okkur af dagskrá Rauða borðsins og hér á eftir ætlum við að tala vaxandi ójöfnuð í íslensku skólakerfi. Já, við ætlum að ræða ójöfnuð í skólakerfinu. Hann er komin hingað Helgi Eiríkur Eyjólfsson, doktorsnemi og starfsmaður í ráðuneytinu. Þú hefur verið að skoða, ég held að við kalla það svona norrænu þversögnina í skólakerfinu, að það er eins og að náist ekki að vinna upp ójöfnuð inn í skólakerfinu, eða á það kannski bara við sum ríkin. Já, sko með það sem kalla norræna þversögnin eða Nordic Paradox er svona hugtak úr kannski lýðheilsuvísindum og heilsu félagsfræði, og það sem þversögnin rauninni, hver hún er rauninni svo spurning af hverju í til dæmis norrænu ríkjunum sem ganga mjög langt með öðnur ríki og velferðaríki að jafna aðstöðumun til dæmis í tekjum, með progressíft skattakerfi, mikil útgjöld og almenna heilbrigðisþjónustu, heilbrigðiskerfi, opinbert menntakerfi sem er eða mjög miklu í opinberu fé sem á að minnka stéttamun. En þannig að hérna af hverju samt er útkoma til dæmis í lífslíkum há í rauninni af hverju hún ekki betri en í öðru velferðaríkjum eða jafnvel ríkjum sem eru ekki velferðaríki og í sumum tilvikum jafnvel hærri, ójöfnuðurinn í lífslíkum jafnvel hærri. Þetta eru kallaður norræna þversögnin. Og svona er bent á þetta svona fyrir kannski þetta 10-15 árum síðan og það sem ég vildi skoða er hægt að finna þessa norrænu þversögn á fleiri stöðum og ég að líta þarna til menntunar. Og metur þá bara árangur fólks í skólum eða krakka eiginlega? Já, rauninni þau gögn sem ég að notast við eru úr PISA-rannsókninni eða PISA-könnuninni sem býr yfir töluvert meiri upplýsingum en kannski almennt í almennri umræðu. Það er svona er oft talað bara versnandi árangur og 3 ára fresti en þessi rannsókn með urmul af upplýsingum og ég að nota þau gögn til að geta borið saman hópa í íslensku skólakerfi og einnig ég að skoða Norðurlöndin. Þú ert að bera saman árangur krakkana eða hvort að hann fari versnandi eða batnandi eftir stéttum. Já, eftir stéttum. Og hver er niðurstaðan? Niðurstaðan er svo að það er ekkert að tala norræna þversögn til dæmis árið 2000 á 2 Norðurlöndum, Íslandi og Finnlandi. Sem sýndu fram á mikinn jöfnu í menntakerfinu, það er að segja. Og hvað þýðir það? Það er hægt, síðan eru svona mælingaleg atriði þarna sem ég ætlum að kannski ekki vant, sem kannski tæknilega skemmtileg, en kannski ekki skemmtileg að hlusta á, en það er lítill munur raunni á krökkun sem foreldra sem eru þá kallaði í efstu stétt eða svona stjórnenda sérfræðinga stétt með við börn sem foreldrar sem kom úr verkamanna stétt eða svona ófaglærum störfum. Hann er lítill, hann er lítill eða hann var lítill? Hann var lítill árið 2000. Í þessum 2 löndum? Já. En meiri þá í Finnlandi og... Nei, í Finnlandi, fyrirgefðu í Svíþjóð, Danmörku og Noregi. Þá var hann kannski á svona pari við
Evrópu. Já. Ef við förum til 2018 sem og ég að tala hérna lesskilning að þá þessi munur, það engin sérstæða Norðurlandanna í sjálfu sér. Þau ekkert jafnari, sína ekkert jafnari en önnur löndin sem við tökum Evrópu. Það sem hefur hins vegar breyst að Ísland, bæði Ísland og Finnland hafa náð Norðurlöndunum í ójöfnuði sem alla myndi verið til þess neikvætt. Það meiri ójöfnuður á Íslandi í námsárangri í lesskilningi yfir þetta tímabil, og þetta 20 ára tímabil. Þannig að þau krakkar sem voru 15 ára þau tóku þetta próf eða rannsókn hvað við köllum árið 2000 og svo eru þess að 15 ára krakkur síðan 2018 senast, svo kom hann enda næstu niður desember 2022 en hann hefur aukist alveg töluvert og nokkuð bara jafnt stígandi. Þannig þá eðlilegt að spyrja af hverju. Þá einmitt eðlilegt að spyrja af hverju. Og það sérstaklega athyglisvert að því þetta eru 2 lönd, þannig að það ekki það að hafa eitthvað bara þessi sér íslenskt, heldur eitthvað sem hefur gerst hér, sem hefur líka gerst í Finnlandi. Eitt sem hefur gerst í báðu löndunum og þetta er ekki svarið spurningu, en þetta svarið spurningu sem kemur mjög oft eitt sem breyst bæði í Finnlandi og Íslandi mun meiri fjöldi innflytjenda og börn innflytjenda og börn sem eru innflytjendur. Þá spyrum við, þetta sem sagt kemur hann fram þar? Það ástæðan fyrir auknum ójöfnuði þegar sem sagt þessu stéttamun? Sem að gæti verið að skólakerfið ekki undir það búið að taka við krökkum sem hafa ekki íslensku eða finnsku sem móðurmál, og það birtist í því að það verið lakari útkoma hjá innflytjendum og innflytjendur eru miklu fjölmennari í lágstéttunum og þess vegna kemur þetta fram. Já, og svarið því nei. Það ekki ástæðan. Akkur ekki? Vegna þess til dæmis að þú tekur sem sagt 2018 og per það saman 2015 þetta 3 ára fresti, og til dæmis batnaði staða innflytjenda samkvæmt PISA og eiginlega bara töluvert á meðan hún hjá innfæddum lækkaði, kannski ekki töluvert en samt alveg nokkuð mikið. Sem þýðir það ef innflytjendur hefði ekki verið, þá hefði runni meðaltal okkar í PISA lækkað enn meira. Þannig en hins vegar ennþá mikill munur til dæmis á innfæddum krökkum, ef við getum orðað þannig, og þeim sem eru innflytjendur, bæði annarra kynslóð innflytjendur, þar að segja börn sem fæddust hér, hafa búið hér bara frá fæðingu en eiga foreldri sem innflytjendur, og börn sem eru innflytjendur sjálf. Þau standa lakar, en þau eru ekki skýringin á því að þróunin niður á við. Nei, það ekki að kenna innflytjendum sem gæti alveg verið sjálf sem möguleiki. Eða þá að skólakerfi væri vanbúið að taka á móti þessu fjölda innflytja. Það ekki málið. En þetta er samt stéttarlegt mál. Já, algjörlega og rauninni í þeim tölfræði líka sem eru notuð til að meta þetta, þá hægt að þú getur stjórnað rauninni fyrir áhrifum innflytjenda í þessu og þá breytast aðeins hallastöðlarnir í sambandi við ójöfnuðinn en ekki mikið og í þokkabót þá sér þessi ættur ekki gera það, vegna þess að þá að útskera í burtu stéttamun sem sannarlega fyrir hendi. Stéttamunum fyrir hendi, en ef þú vilt meta til dæmis stöðu innflytjenda burt sér frá stéttamun þeirra, þá þyrftir að stjórna fyrir stétt. Og þá kemur líka í ljós sem þetta líka forritanlegt að töluvörður hluti af muninum á þeim námsárangri sem innflytjendur sem ná með við innfædda, hann skýrist mjög mikið af stétt og af stéttabakgrunni þeirra. Það börn innflytjenda og börn sem eru ég kalla bara annar kynslóð og fyrsta kynslóð innflytjendur til einföldunar, og að hann skýrist að mjög miklu leyti, ekki að öllu að sjálfsögðu, en mjög miklu leyti af stéttamun. Þannig að þegar við erum að tala innflytjendur eða rauninni, það áskorun sem í skólakerfinu varðandi það að innflytjendur fá jöfn tækifæri, sömu tækifæri í íslensku samfélagi og menntakerfinu,
börn eru líka, það sem ég líka að segja að börn eru meira en bara innflytjendur. Þau eru líka koma úr stéttskiptu samfélagi sem Ísland er. Þannig að innflytjendakrakkar sem eru koma af heimilum í hærri stéttum, að þeir standa sig betur eða minna verð heldur en krakkar í sambæriðstöðum, heldur en þeir eru komin í lágstéttum. Þá verður munurinn á milli innflytjenda og innfæddra meiri en í efri stéttum. Ég bara reyna að skilja þetta. Innfættur, ég veit ekki, nú passa sér að nota hugtök, þannig að þau séu nú inclusive, er bara barn af íslenskum uppruna úr æðstu stétt, sem ná þeim rauninni besta árangrunum í PISA, en börn sem innflytjendur og eiga foreldri hæstu, þeir ná ekki sama árangur samt. Nei, það munur þar á minni, heldur en þú fer niður í lægri stéttir. Já, þannig að þú vilt í rauninni, þú spyrðum þú myndir spyrja hver er munurinn og stöðu innflytjenda og börn af íslenskum uppruna í menntakerfinu, þá get ég gefið tölu og svo myndir segja en hver er munurinn burt sér frá stéttamunum, að þá er hann minni. Ég gengur ekki að segja þetta eins og ég er að reyna að hugsa þetta. Ég veit bara ekki að skilja alveg rétt. Það er munur á börnum af heimilum innflytjenda, þar sem að íslenskar öllum líkindum ekki töluð við kvöldverðarborðið. Það munur á þeim og þeim sem eiga íslenska foreldra, þar sem er töluð íslenska við kvöldverðarborðið, í efri stéttum. En þegar þú fer neðar, að þá eykst munurinn. Og þá getur maður dregið það ályktun að það er einhver önnur breyta, heldur en það hvort þú sért að innflytjenda heimili eða ekki, sem að vegur þyngra, þannig að þegar þú leggur þetta tvennt saman, að vera innflytjandi og af lágstéttum, og þá magnast það upp. Ok. Það er alveg, en það er ekki... Eins og oft vil verða í svona... þetta er rauninni bara additiv, Þú veist, þetta er hann bara leggst við, sem sagt, Þannig ef við ætlum að glíma við vanda barna frá innflytjenda heimilum, þá er algjört krúsjalt atriði að horfa með einhverja lausnir á stéttamunum. Já, og að það á við alla nemendur og öllum stéttum. En ef þú ætlar bara að leysa vanda, eða það er áskorun sem innflytjendur standa fyrir þið ná ekki sama árangri, bara út af því þau eru innflytjendur, sem sagt bara tungumál, þá ert að gleyma cirka 40% af vandamál. Þú getur mist marks. Já, algjörlega. Ef þú myndir leiðrétta allan óvinn, þú myndir gera hann að núlli í íslenska menntakerfinu. Það myndir bara, það hefur engin áhrif að því það er ekki allir nógu sumargrinn, það er engin breytileiki eftir stéttum. Þá var búin að lesa tæplega helming af muni á innflytjendum og á íslenskum uppruna. Þannig að þegar þú setjir í samhengi hversu mikið skiptir þetta máli, vegna þess að líka að börn innflytjendur, stéttabagnur þeirra, hann er mun óhagfelldari, ef við getum orðað svo, heldur en barn af íslenskum uppruna. Það er að segja, innflytjendur sinna verkamanna störfum og lálunastörfum miklu meiri mæli en íslensk. En áður við glímum við spurninguna hvað gerðist og þú ert eiginlega að ýta því frá því að það er ekki nóg að horfa á fjölgun innflytjenda í kerfinu. Að þjóta nefna innflytjendur og stéttir að þá fyrir nokkrum árum þegar við varum að ræða niðurstöðu PISA þá var meira rætt að skólarnir út á landi stæðu hallari fæti heldur en skólarnir í höfuðborgarsvæðinu. Áhersla var meira þar. Mér finnst þú svona undanfarið að það hafi verið meira á hvað strákarnir standa sig ver heldur en stelpurnar. En ef að maður tækir þetta tvennt inn, sem er fjöldi innflytjenda og stéttir, getur verið það á munurinn á milli skólana á höfuðborgarsvæðinu út á landi bara leiðréttist við það, með því að leiðrétta fyrir þessu tvennu? Já, sá munur, ef þú færi í svona geografískan mun á námsárangri eftir PISA, þá er hann að mestu leyti komið vegna mismundi stéttastuðu. Þannig að það að tala um mismun á landsbyggðinu og höfuðborgarsvæðinu er eiginlega marklaust. Þú ættir eiginlega að vera að tala um mismun á milli stétta. Ég marklaus að en það er bara, ég meina, ef þú vilt tala um hann mun, þá getur ekki sleppt í að tala um
stéttir. Nei. Þú getur ekki að tala um slefti að tala um ójöfnuð, alveg eins og þú getur ekki slefti með innflytjendur. Þannig að, þú veist, það ansi margt sem bera samanburði þegar við ræða allskinn svona málefni að þú getur ekki skiluð þau að þú talar ekki um stéttir. En við tölum ekki um stéttir. Og þú segir að ég var að vísa til umræðu sem var bara í samfélaginu fyrir nokkrum árum þetta. Akkurat. Og ég hef nú sagt að það var aldrei þannig stéttir í því, samingi. Nei. Við verðum svolítið erfitt með að tala um stéttir, minna erfitt held ég akkurat núna heldur kannski bara fyrir örfum árum. Guðmundur Oddsson sem prófessor í félagsfræði Háskólann á Akureyri kallaði þetta góðkunningi Rauða borðsins kallaði þetta stéttafælni sem ég veist snilldarhugtak. Stéttafælni hjá hverju? Já, bara hjá bæði sjálfur sér fræðimönnum til dæmis í félagsvísindum og bara almennt í svona fjölmiðlum, stjórnmálum. Já, stjórnmálum og það sko einhvern tíma hélt maður að hvenær kom út grein hjá Þorbirni Broddasyni sem var prófessor í félagsfræði og bara stofnendum deildarinnar. Hann skrifaði með Myth of bara einhvern mýtan stéttleiti Íslands. Hann skrifaði það 74. Næsta ári verður hálfu öld liðin. Já, einmitt. Það hefur ekkert breyst. Það hefur smá breyst, en ekki eins mikið og ég bara einhvern veginn hélt þetta væri bara en þetta svolítið, það eimir svolítið ennþá að þessu og ég veit ekki af hverju því að við getum, það verðist ekki verið vandamál í íslensku samfélagi eða svona í umræðu menntamáli eða samfélagsmáli tala til þessum innflytjendur en það verðist vera svolítið erfitt Kynin, við höfum mjög að tala um Kynin, en einhvern veginn við höfum erfitt að tala um stéttir finnst mér sko. Ég veit ekki alveg ástæðan fyrir því. Þú veist, kannski það þegar innflytjendur eru mjög, þú veist, þú getur bent á innflytjendur að þeir eru öðruvísi en hinir sem eru ekki innflytjendur. Þeir tala annað tungumál og siðir og venjur eða eitthvað svona, þetta við eða hin, sko, ég veit það ekki alveg. En þegar þú tala um stéttir þá ertu bara að tala um nágrannana, sko, eða ekki nágranna. Þú ert að tala um fólkið, þú ert bara að tala um En að því að nefndum kynin að því að það sem hefur verið undanfarið mest talað í tengslu við PISA eru munur á kynjónum. Já. Þú lagar það ekki með stéttagreiningu eða? Nei. Eða þú veist, það er ekkert minni munur á milli stráka og stelpna í efri lógunum heldur en neðri lógunum. Nei, það er rauninni sjálfstætt. Það er alltaf jafn glataðir strákar. Nei, þú veist, svona, nei, alls ekki, sko. Eða þú veist, það talað um mun í lesskilningi í mitt sem hann birtist í PISA en PISA er með 3 víddir sem læsi og lesskilning lesskilningur, læsi á starffræði og læsi á náttúruvísindi í starffræði mælist engin kynjamunur í náttúruvísindum varla en hann mælist töluvörður í lesskilning og sá munur er töluvörður, hann mælist reyndar í hverju einasta landi töluvörður, sérstaklega í lesskilningi og það talaði um 30 svona kannski bara í nýjustu síðan frá 2018 þá hann kannski, svolítið aðeins meiri en hér en svona meðaltalið í OECD-ríkjum en við viljum setja það í samhengi sko, því að þá sko munurinn á þeim sem börnum sem koma á fróldum í sannsagt getur kallað verkamannastétt með svona stétt stjórnenda og herri sérfræðinga það er töluvert meiri munur en kynjamunurinn til dæmis hátt í tvöfaldur munur sko það er að segja munurinn milli stráka og stelpna og munurinn milli æðstustjætta og lægstustjætta því hann er tvöfaldur sko það er að segja þegar þú hefur áhyggjur af strákunum þú hefur áhyggjur þá tvöfald meira áhyggjur af stéttum í sjálfu sér Þetta hlýtur að vera áfall fyrir skólafólk því að hugmyndin á bakvið opinbert almennt skólakerfi var að allir hefðu jafnan möguleika og skóli sem að þú geti fundið gamalt skólafólk sem segir að skólakerfið er stæðsta jöfnunartæki í samfélaginu. Þú er að segja að það virki ekki þannig. Ég get allavega sagt það og það er ekkert sérstaklega gleður mig ekkert sérstaklega að segja það að
að þessi munu hvað við segja að skólinn sem jöfnunartæki sem eiginlega ástæðan fyrir opinberu menntakerfi komplett það hefur eitthvað gerst, hvort að það hefur eitthvað gerst í skólakerfinu, hvort það hefur bara gerst því að börn eru meira en bara nemendur, þau lífa í samfélagi, þau lífa í samfélagi sem hefur breyst mikið á 20 árum en skólakerfi er til þess rauninni ætlað að því að þessi munur til staðar bara félagslega það getur kallað það nánast einhvers konar lögmál að það sé lagskipt samfélag lagskipt en í rauninni afleiðingar lagskiptingarinnar það reynt að leiðrétta það meðal annars með skólakerfi opinberu menntakerfi opinberu heilbrigðiskerfi þá ekki skipta máli hvort á hvað stéttu kemur hvort þú fáir þá heilbrigðisþjónustu eða þá mennta þjónustu sem þú þarft. Og þú ert að segja að ef okkur hefði tekist það fyrir 20 árum þá okkur að taka þetta miklu verið í dag. Já, því miður þá er bara allt sem bendir til þess. Ok, þá komum við að spurningu sem var áðan af hverju hefur breytingin orðið og við vorum búin að afgreiða þarna með innflytjendur, það er ekki gott að einblína það svarar ekki í niðurstöðunni. Þá getur verið, hefur skólakerfið versnað eða hefur staða lágstéttanna verkafólksins hefur hún versnað og það var ekki endilega, það getur verið efnahagslega, það getur líka bara verið svona staðan í samfélaginu að fólki sé meira undirsett í dag heldur var áður. Það hefur orðið minni hugmyndum jöfnuði í samfélaginu, þannig að það fólk, krakkanir, fara í skólan með þetta svo mara á bakinu, stéttaskiptinguna. Alveg örugglega, það er engin ein orsök, það er ekki, þetta er orsökin. Þetta er það sem gerðist eða breytti sem olli þessari samfélagslegu breytingu. En þannig að það er eitt ljóst að ég veit ekki hvort að ég ætla nú ekki treystum ekki til að skólakerfið sé verra því að það er ekki verra fyrir börnin af úr hagfelldari stéttum. En sem jöfnunartæki þá virkar það ekki eins og vel sem jöfnunartæki eins og það gerir fyrir 20 árum. Það getur gert, svo getur orðið verra þar, við getum ímynd okkur það. Segjum að kerfið hafi verið þarna og það hafi verið svona ríkjandi hugmyndin í skólakerfinu og það ætti að vera stuðlað auknum jöfnuði. Síðan breytir samfélagið, viðhorfin í samfélaginu og innan skólakerfisins er bara lögð minni áherslu á þetta. Þannig að það þykir orðið meira í lagi að láta krakkanna sem að koma að vera nestuða heiman og eru með minni stuðning þar slæta bara í burtu. Af því að fókusin á að vera á dugsana. Já. Ég er ekki að segja þetta sé svona. Ég er ekki að segja þetta sé svona. Þú veist, svona lógískt þá gæti það verið. En það er líka, ég meina, foreldrar eru miklir áhrifavaldar og lífböðs ef foreldrar leggja minni áherslu á menntun eða foreldrar á helst meira áherslu á menntun og gerðu þá getur viðhaldið þessu svo gæti líka verið bara aðstæðan það er náttúrulega hefur verið einhver þetta er hluti af svona stærri verkefni sem að kanna félagslegan hreyfanleika á Íslandi eða félagslegan stéttarhreyfanleika, það er að segja líkurnar á því að runni ná kannski að herri að hagfelldari stéttastuðu heldur en þú fæðist í eða fóreldræðinir. Sem er rannsóknarefni þinnar doktorsritgerðar. Já, og þetta í rauninni getur gefið úr svona hvað við kallaðum að slettir early indicator svona það hvort séu breytingar í félagslegum hreyfanleika framundan. Þú grunum það að við dreigið úr félagslegum hreyfanleika. Já, þetta er svona verið spennandi þess að það muni draga úr félagslegum hreyfanleika seinna því að þetta er á 15 ára börnum að eftir 15-20 ár að þegar þessi börn eru komin runni
orðin 30-35 ára gömul, að þá svona stéttastaða þeirra orðin nokkuð ljós, hún breytist lítið eftir almennt tali svona 35 ára aldur sko, að því að börnum sem gengur ver í skóla eftir þessa 10 ára skildu skólagöngur, 15 ára, þau eru ólíklegri til að útskrifast úr framhaldsskóla, þau eru ólíklegri til að útskrifast úr háskóla, þau eru líklegri til að þurfa að vera atvinnulaus, heilsa þeirra er almennt verri og eiga svona runni tekju og tekjulega séð og þau eru brothættari stöðu bara í efnaðslegum hverfubilum sem geta skollið á sko. Líklegri til þess að verða fórnarnum grimmdar stéttaskiptingarinnar. Það er hægt að orða þannig sko. Þannig að og það, ef þau börn eru líklegri til að koma úr aðstæðum, svona verkamanna aðstæðum, láglauna aðstæðum, að þá er rauninni festastöð þar sko. Og það er rauninni lýsikerfi sem er þjóðfélagi sem býður ekki upp í tækifæri sko. Sem er svona grunn hugmyndin sko. Þegar þú ert að lýsa þessu þá dettur mér í hug, það er kannski ekki hægt að mæla það, en á einum tíma gætu foreldrarnir að verkalýðsstétt hvatt börnin til þess að læra, til þess að standa sig vel í skólanum, vegna þess að það veri líkilega á því að koma að losna. Þetta er mjög algengt á innflytjendum til dæmis að foreldrarnir eru að bara fórna sér fyrir börnin til þess að þau geti komist upp stétt. Rétt. Í samfélagi það sem er ekki félagslegur hreyfanleiki þá náttúrulega hætta foreldrarnir að hugsa svona, vegna þess að þau sjá að það þýðir ekki. Já, og svona, þú veist, það hefur líka verið svona í vestrænum samfélaginu svona lykillinn að því að færast upp stétt sé í gegnum menntun. Að það sé runni, en þegar sambandi milli sko uppruna og menntunar útkomu er sterkt, þá er minni hreyfanleiki sko. Þannig að þú veist, ef það er mjög litla líkur á því að barn úr verðamannstétt sæki sér menntun, kannski háskólamenntun sem gefur í færi á meiri sérfræði störfum, að þá er ekkert, þá er menntun ekki, þá nær hún ekki að hjálpa til við þeirra félagslegan hreyfanleika sko. Þannig að það samband, það er að segja stéttauppruni og menntun, ef það sambandi veikt að þá og síðan ertu með sambandi milli menntunar og runni enda stéttastöðu, svona destination er það kallað, að það sambandi sterkt að þá er menntun mikið hreyfiafl í félagslegum hreyfanleika. Þannig að en ef sambandi milli sko og stéttauppruna og síðan þeirra menntuna sem þú segir ef það fer að vera meira stýrandi, þá er menntunin ekki, getur hún ekki verið þar hreyfiafl sem þarf til að í rauninni að valda félagslegum hreyfanleika, þar sé að skipti minna máli hvernig aðstæðu fæðist. Ég veit ekki alveg hvort það kom nógu skýrt sko. En eina því við erum að tala hvað getur verið, þú veist, kerfi getur verið lakara og það er svona, þú veit ekki alveg, það getur verið innflytjendunir, það er ekki alveg. En ein leiðin getur verið svo að sko staða lágstéttanna innan ófaglæru verkafólks sé einfallega verri í dag, annarkvort efnahagslega, að það sé bara að lífsbaráttan sé harðari eða þá svona samfélagsleg staða þeirra, þannig að þau upplifi sig sem möguleikana til dæmis á að stéttalegum hreyfanleika sem minni. Já. Það var eitt möguleikin að hópurinn, hann standi bara áður en kemur að skólanum. Já, það er ein önnur svona tilgáta og er að raunni að það hefur verið mikil félagslegur hreyfanleiki og breytingar á vinnumarkaðum sem þessi runni þessa hagfelldari stéttir á stækka, störfum í þeim hefur fjölgað mikið sko og að þannig að þá hópur sem upplifði ekki þennan hreyfanleika að hans runni þó að minnki standi runni ver og það er svona svolítið svona einkennilegt, hvernig getur mikill félagslegur hreyfanleiki valdið meiri ójöfnuð, því að er það ekki það sem félagslegur hreyfanleiki gerir, hann er að minnka ójöfnuð.
En þetta svona hinn hliðin á pinningnum að þeir sem runni sitja eftir finnst ekki þægilegt að segja að sitja eftir að sé eins og en að þau á einhverjum öðrum orsökum séu að glíma við miklu meiri áskorunir heldur en hópurinn gerði í rauninni, sami hópur gerði fyrir löngu síðan, sko, eða kannski 20, 30, 40 árum. Þannig að þegar ófaglegt verkafólk var kannski 40% af hópnum, já. Þá var þar inni alls konar fólk og svo líður tíminn. Já. Og mikið af því fólki, náttúrulega komið nýtt fólk, vinnur sig upp í stétt, en þeir sem ekki tókst að vinna sig upp í stétt, að þar situr eftir mikil veikindi, einhver veikleiki til þess sem heldur fólki í meiri fátækt og gerir tækifæri barnanna lakari. Og þá getum við sagt það, svo að við séum ekki eins og við séum að dæma fólki sem situr eftir, að þá kemur í ljós hæfileika leysi skólakerfisins og samfélagsins í heild til þess að rétta stöðu þessa hóps, vegna þess að hann á einhver leyti öðruvísi heldur en hópurinn var þegar það var 40% stöðunni. Getur það verið eitthvað svona? Ég held að það getur verið og það hefur og ég mitt fyrir einhverju viku síðan, mánuðum síðan var ég mitt að hýpoþerisera þetta og mér fannst mér hans í snjall, sko. Og svo las ég betur grein sem var mitt þennan Nordic Paradox í heilsu að þá frægur maður sem stakk upp á því sama. Allavega ég ekki þessi hugmynd mín þó ekki ekki ný en ég get allavega stutta með þannig að það frægur vísindamaður sem allavega stakk upp á því að þetta gæti verið einn hluti af þessu norrænu þversögninni heilsu og þá alveg að sama skapi norrænu þversögninni í námsárangri óöfni námsárangri, sko. Sem væri náttúrulega rosaleg, hvað við kalla það, svona sóun samfélagsins á að akta gagnvart þessum hópi á sama hátt og að talið vera eðlilegt að gera, þú voru bara að bjarga þér út úr þessu einhvern veginn, en svo þetta taka endalaust dæmi af þessu, við getum ekki dæmi af við má af þessu áfengismeðferð. Það kemur ykkur hópur inn og hann fer í meðferð og gagnast honum svo meðferð og þá hættir sumu til þess að segja að við erum ekki búin að finna upp meðferð sem að gagnast bara 30%, en 70% gagnast þeim ekki. Og hvað er við þá að segja við þann hópa? Hann sé ómúlugur? Eða ég var að horfa á það þannig að við erum ekki búin að finna upp meðferð sem að gagnast þessu 70%. Nei. Og svo getur við haldið áfram, svo finnur nýja meðferð. Alltaf situr ykkur hópur eftir þess að við erum ekki búin að finna upp meðferð sem að gagnast þeir fólki í þeim aðstæðum og þá hættir okkur til þess að skamma það fólk frekar endur að horfa á það við verðum að flýta okkur að finna meðferð sem hentar þessum hópi. Ég er bara að reyna að taka einhverja líkingar hvernig við bregðumst við sambærilegum stöðum. Já, mér finnst þetta bara mjög fín líking og og þetta mitt þetta náttúrulega sjálfsög getur maður að kalla þetta aukningi einstaklingshyggju, þegar ég menna við erum búin að reyna allt, það hlýtur að bara vera eitthvað þjá þér. Þú getur aldrei sagt það við barn, því að barn getur aldrei borið ábyrgð á þeirri stöðu sem það fæðist í. Við getum aldrei búið ábyrgð á foreldrunum sínum. En þóttu við segjum þetta ekki, þá gerum við þetta svona gagnvart barninu. Því að þú ert eiginlega að sýna fram á það. Já, ok. Að kerfið gengur verr að taka á móti fólki úr lágstéttarheimilum. Já. Nóttu það orð af því við mikið annað. Já. Það gengur verr í dag, heldur ekki að það. Ávöxtur skuluðu það ekki þá? Já, það er bara því miður og þú veist en þú veist, það þýðir ekkert að fara að segja já, en við erum að þú veist, þetta er ekkert að kenna neinum ójöfnuð, sko. En í fyrsta lagi þarf, ef þú ætlar að geta að díla við ójöfnuð og við menna tilgangur, eins og við segjum, tilgangur og menntakerfis er fyrst og fremst þó að kannski sé ekki mjög hávært í svona almennu umræðum skólamál, þá er það að leiðrétta aðstöðu með barna. Börn ber ekki sök á þeirri aðstöðu. Þú getur það bara ekki. Hvorki siðferðislega né lagalega né annað, sko. En til að vinna á þessum ójöfnu þá hlýtur það fyrsta skrefið að vita hver hann er
hvernig hann hefur breyst og hvort hann sitt í staðar. Því að það oft sagt að það sé engin ójöfnuður í íslensku samfélagi. En það bara að væri mjög einkennilegt að það væri ekki í sjálfu sér að Ísland hefði einhvern veginn fundið upp 300 manns eða 400.000 manns hafi fundið upp allt í einu stjættlust samfélag eða ólagsskipt samfélag. Nei, þú veist ekki það, ég held ekki að mér haldið fram að hér var ekki rasismi, þannig að sjálfsmynd okkar kannski ekki alltaf mjög skýr og klár. Nei. En einn möguleiki á hverju þetta hörnar, þegar maður reynir að horfa til hvernig brugðist við ástandi og annars staðar. Það gerist það oft í svona kerfum að ef við hættum að horfa á tiltekið hlut, að þá, það ekki góð leið að hætta að horfa á vandamáli, þá yfirleitt vext það. Og það getur líka verið að þessu 20 árum að þá hefur einfallega svona hugmyndin hlutverk skólakerfisins að jafna stéttamun eða það að stéttamunnu sé okkar verkefni en ekki bara þeirra sem að þessi okkar að leiðir þetta fátækt en ekki hins fátæka. Já. Að það getur verið að þau sjónarmið hafi bara verið meira ríkjandi á þessari heldur síðustu. Já, þú veist, það var aðrir kanna það betur en ég, en þú veist, það hefur náttúrulega verið tölverð aukning í svona almennt einstaklingshyggju síðustu áratugin á Íslandi. Þetta getur verið hluta því, það sé minna runni, þú veist, það bara hver sinna gæfu smiður og ef foreldra geta í sjálfu sér, ég minna, það mjög erfitt að banna foreldrum að reyna að búa börnunum sínum hagfelldu skilyrði. Sumir foreldrar hafa bara miklu meiri tækifæri á því að gera það en aðrir. En við sem samfélag hlýtum, og ég minna það nú bara orðað þannig í lögum grunnskóla og ég minna í aðalnámskrá að það ekki skipta máli á hvað stéttbarn kemur til að í tengslu við tækifæri til náms. Það kom inn í námskrá hvenær? Já, aðalnámskráin frá 2011. En ástættu vesna sér þá? Þannig það batnaði ekki við að setja þetta í... Nei, ótrúlega þetta getur verið svolítið áfall fyrir opinbera starfsmenn að sjá að þó að skrifa það niður þá verður það ekki. En það allavega stefna, það þetta vísi í hana, sjáðu til. Það þetta að segja, við eigum að gera þetta. En það líka þá náttúrulega að búa skólakerfinu og kennurum og skólastjórnendum og sveitafélugum að þau búið þeim björgum til þess að geta sinnt þessu hlutverki. Kennarar eru ekki óhlaðnir verkefnum, ef þú horfir á þannig, en kennarar eru sá aðili innan skólan sem hefur líklega hvað mest að segja námsárangur barna. Kennarar við getum vel verið að við séum betri kennar í dag en vorum við 20 árum, en verkefnið sé bara stærra en bætingin, eða þú veist, á kennurum, ég veit ekki það, en þú veist, það verður mjög óábyrgt og skynsamlegt að segja til með kenna, að segja að kennar eru bara, ekki að sinna þessu, þeir eru verri. Það þarf náttúrulega að vera eitthvað kerfi sem getur veitt kennurum, þær bjargir til þess að díla við breytilegt samfélag. Meina, Ísland ekkert sama samfélag og það var fyrir 20 árum. Blessunulega myndi eitthvað segja, en því miður er líka þetta að segja. Já, ég minna það eru kostur og gallar við ansi margt, en það að segja bara eins og oft, já, ég minna foreldrar sem eru til dæmis meira menntaðir, jafnvel með háskólamenntun eða eitthvað slíkt, þeir þekkja betur menntaumhverfi, þeir vita betur svona hvernig þú átt að navigera menntakerfið og geta veitt börnum þau ráð og þær upplýsingar á meðan kannski foreldrar með mjög litla formulega menntun þekkja það ekki jafnvel sem veldur en ég held að sé ekki lausn að segja bara við verkakonuna og segja, þú veist bara stiðja betur við barnið þitt í menntun sem kannski hefur brotna skólagöngu sjálfur að baki og skólinn var ekki af þægilegu staður og einhver sem átti bara mjög auðvelt með að læra og þarna geta komið ýmis atriði, andlegir erfiðleikar, lesblinda, ADHD, eitthvað sem veldur ströggli í menntakerfinu
Skólinn náttúrulega ekki jafnaðartæki nema hann gerir ráð fyrir því að krakkarnir fari heim á heimili sem eru misjöfn í því að styðja. Það verður ekki jöfnuður nema að skólinn geti stutt barnið sem þú varst að lýsa, bætti upp það stuðningsleysi sem að fara heima á sér. Annars er þetta bara tómt mál, sko, að tala um jöfnuð. Já, þá er í sjálfu sér engin ástæð fyrir eitthvað. Þá er þetta bara tækifæri barnsins þegar það byrjar í skóla. Að það fá að nota, fá nákvæmlega sömu skólagöngu alveg saman hvað hún kemur. Þá er ekki jöfnuður í því. Nei, það er bara... Herðu, segðu mér eitt, að því þú ert að rannsaka þetta. Finnst þér ekki svolítið skrítið hvað þetta er hvað sem umræðu komið skammt á veg? Reyndar þegar við erum að fá fólk til að tala um stéttir, þá er eiginlega næstu helmingur af því sem okkur hefur tekist að ræða um stéttir hefur verið menntakerfið. Það bæði Auður Magdís hefur verið með og hún Rós Berglind Rós sem hafa verið með athygli á stéttaskiptingu í skólum. Já. Og nú þú. Já. En þetta er samt eitthvað það er eitthvað skrítið við það við sem að ræða svona. Já. Hvað er lítil í Hagstofunni, þegar maður verið í Hagstofuna, ég get verið í Hagstofunni í Svíþjóð held ég og séð lífslíkur eftir stéttum, ég get ekki verið í Hagstofunni í Íslandi. Vegna þess, og ástæðan fyrir því er að Svíþjóð hefur búið til flokkunarkerfi, SEC er þetta kallað, Socio-Economic Classification, öðrunafni stéttir. Noregur hefur gert það, Bretland og rauninni þær stéttir sem ég er að lýsa hér. Ég ætla ekki að fara neitt djúpt í það kannski er þetta ekkert skemmtilegt sjónvarpsefni sko en það byggir á sömu svona kenningalegu bakgrunni og það er stéttir og þetta er rauninni þetta er evrópska stéttalíkanir byggt á Goldthorpe líkaninu Goldthorpe Eriksson líkaninu sem aftur má rekja til Max Weber þetta er ekki marxísk stéttagreining og voruði fyrirgefst með það á rauðaborðinu. Ef þú óttast Marx þá getur alveg notað þetta. Og já, mitt sko. En það er líka búið á því að Marx skilgreinir stéttir frekar þröngan hátt enda var hann að lýsa bara nýiðna samfélagi í Bretlandi snemma á 19. öld sko. Max Weber er að lýsa samfélagi hann sagði allavega, hún fannst það að breyst. Ok, en þetta tæki er notað víða Evrópu. En Íslendingar finnst það ekki gagna sér neitt. Já, það er ekki tilneitt Hagstofan, eða þú veist, nei, það er ekki tilneitt opinber flokkunarkerfi stéttaflokkunarkerfi eða fólk hefist betra að kalla félags- og efnahagsleg staða eða bakgrunnur eða hvað sem er sko. En það eru aftur Guðmundur Oddsson, svo ég vitni aftur í hann, mér finnst það nú bara líka svo ágætur sko, að hann talaði um skorinni að meira sé talaði um stéttir á Íslandi í gegnum stéttavísa eða svona, að talaði um menntun sem vísir að stétt sko, eða tekjur sko. Þetta tengist þetta allt stétt, menn tekjur, ég menna almennt því hærri stétt, því hærri innkoma, því meiri menntun almennt, því hærri stétt sko. Almennt? Já, almennt sko, en menntun er ekki stétt, stétt er heldur ekki menntun sko, og tekjur er ekki menntun og svo víðar sko. Það er að segja að það eru mismunandi félagslegir mekanismar eða svona mismunandi félagslegir gangverk sem rauninni stýra þessu, það er ekki sömu sko ef þú bætir hérna eins og því sem ég verið að segja með stéttir og þú bætir til þessu menntunar bakgrunni við þá hefur það sjálfstæða áhrif sko. Það er að segja barn sem er rauninni með foreldra verkamannastétt og enga formulega menntun eftir rauninni grunnskóla. Það er í enn verið stöðu en barn sem er til dæmis með foreldra sem er aðeins meira menntað og er í sömu stétt sömu skýta laununum. Já, þannig að þetta er ekki bara skáldsins er betur sett heldur en skúrikakonunnar eða þú veist að tekur svona dæmi svona eitthvað ég held að segja tölvöld algengt að skúrikakonur séu tölvöld vel menntaðar sko, en það er annar ójöfnuður sko, það er runni sem sagt innflytjendur séu almennt of menntaðir fyrir þau störf sem við sinna, þeir bara
En spurningin eiginlega þetta sem við erum að ræða núna og þú ert að segja að það er verið að skoða breytingar á skólakerfinu að þá sé stétt eiginlega líklega veigamesta breytingin en við erum samt sáralítið að ræða út frá því sjónarhóttni og það á við miklu fleira í okkar samfélagi og spurningin erum við ekki eitthvað svona hlægilega skamt og vel komin í þessu? Jú, bara einfalt svar held ég að sé, jú sko, en ég held að það sé að breytast, eða þú veist, allavega er ég að tala um það, þú talaður að þú veist, en maður líka byrju hver að tala um stétt, ég menna, jú, eitthvað fólki í einhverjum háskólum hefur oft talað um stétt sko, en ég held að þetta sé miklu almennara núna, ég menna, ég veit ekki, kannski er ég að lesa það vitlaust, eða kannski er maður bara það nákvæmlega það sem er að skoða, já, það er allir og yngra fólk á oft miklu erfiðara með að skilgreina stéttamun og ég held að það sé húsnæðiskerfið sem hafi afhjúpað það fyrir því að þar kemur það svo vel fram að segja sért bara rúmlega 30 eða eitthvað að þá sérðu það bara á þínum kunningjahópi hvað stéttastaða skiptir miklu máli hvort að sko þú fáir stuðning á foreldrunum til þess að kaupa þér húsnæði eða hvort þessi dæmdur til þess að vera á leigumarkaði fórnarlamb ograra það sem eftir að æfinar. Já. Þannig ég held að það hafi verið sko mjög veigamikil þáttur í því að afhjúpa stéttamun á Íslandi. Þetta getur verið eins og kannski nýr stéttavísir, fattar þau? Því þú þarft að sjá þetta sko og umræðan stéttir, hver er hún, hvernig skilgrunum við stéttir, þú veist, það er talað bara millistétt, það einhvern veginn eru allir í millistétt, ég þó að þið séu í hærri stétt sko, en þú veist, hvernig skilgrunum millistétt versus efstastétt sko, ég meina, það segist engi verið í efstastétt, en það er svona samkvæmt þessu stéttalíkani er lágstétt sko, alveg sama þóttu sért að skýta launum einhvers staðar og leigir kjallara í Vesturbænum. Já. Að þá viltu líta á þessum til þess að millistétt að því að hitt er svo mikið ginnungar gap það þorir enginn að horfa þar niður eins og því er bara fordæming samfélagsins fylgir með sem að kannski kann að skýra hvað veikst aða barnanna af þessum heimilum þegar það komin í skólakerfið. Já, þetta er svona huglæg stéttastað sem er svona stéttavitund Marx talaði mikið stéttavitund sko og Guðmundur ég þarf nú að hætta það minnast á hann, þetta er nú vandræðilegt sko að hann hefur mikið talað stéttameitund hann er aldrei og oft nefndur hann á mig ekki heiðu skilu verið að tala stéttir sem ekki margir hafa gert sko sérstaklega eftir 1990 sko, ég menn það á 9. áraturnum var einhverjir einhverjir fræðimenn í háskólanum sko sem eru kannski en svona almennt, ég menna það eru stéttir á Íslandi að sjálfsögðu, eins og í hverju einasta þjóðfélagi og það er lagskipting í íslensku þjóðfélagi, eins og í hverju einasta þjóðfélagi spurningin er kannski fyrst og fremst ég menn það verða alltaf til verkamannsstéttir líklegast en það þýðir ekki að aðstæður þeirra eigi að vera óhagfylltari en þeirra sem eru í efstétti, menn það er bara þú veist, jú, þú getur haft á skoðun en ég á erfitt með að sjá réttlæti í því og það er líka þjóðfélagslega ekki neitt sérstaklega hagkvæmt sko. Þetta eru hagfræðingar mikið farin að tala miklu meira félagslegan hreyfanleika meðal annars, kannski svolítið og jöfnuð sem sjálfstætt markmið. Já, og allt þegar hagfræðingar byrja að tala um félagsfræðingar að tala um í 50 ár, þá fórst fólki að merkilegt sko, en og það getur verið svolítið taugatrekkjandi fyrir félagsfræðinga en maður reynir að horfa það bara jákvæðum frekar. Helgi Eiríkur, kæra þakki fyrir að koma hingað við rauðaborðið og ræða stéttir. Takk fyrir að bjóða mér. Já, gangi vel í þínu doktorsnámi og starfinu í menntamálaráðuneytinu. Takk. Og við ætlum að snúa okkur að næsta máli hér við rauðaborðið. Já, nú ætlum við að ræða Vogue menningu sem er ekki bara eitthvað svona hugmynd heldur eitt af helstu einkennum deilna í samfélaginu, svona skautun í samfélaginu. Við fengið gesti að undanförnu sem hafa verið að fjalla skautun, til að það var ráðstefna á Akureyri fyrir 3 vikum skautun og það var svo margt áhugavert þar
að við höfum fengið gesti sem voru þar með fyrirlest að koma hérna að Rauðaborðinu og nú er komið að Nirði Sigurjónssoni sem prófessor í menningarstjórnun á Bifröst. Takk. Herðu, þú varst að fjalla Vogue sem að fær suma á Facebook bara til þess að það bara rís öll hár og líkama þeirra. Með fara í ham mikinn og þú skoðaðir svona umræðu 2 mál sem voru mjög ábyrjandi núna í vetur. Það var annars vegar, það var leikari sem að lék bæklaðan mann í uppfærslu Þjóðleikhússins og söngleik sem að hét Svo á himni. Og það var kallað Cripface, sem vísun í svona blackface, þegar hvítir menn eru að mála sig svartan og leika svarta menn. Og svo kom mikill hvellur út af Madame Butterfly í óperunni, þar sem að voru hvítir söngvarar að þykjast að vera Japanir. Og svo var líka reyndar alla umgjörðuna þar, það voru kynverstákn á veggjónum sem áttu að líklega vera japanska og þar hann byggjóttunum. Ok, þú fyrir svo að skoða þetta. Og á hverju ertu að skoða umræðuna? Já. Eða ertu að skoða hvernig menningarstofnunina standa sig? Já, þetta er ég áhuga á bara andanum í samfélaginu. Það er einhver bylgja í gangi og þetta það er erfitt að ná utan það, fólk hrætt við að tala þetta er dálítið svona skautað eins og við segjum. Bob Dylan hefði sagt það er eitthvað í gangi og þú veist ekki alveg hvað það er, Mr. Jones. Einmitt, já. Og en það eru leiðir til þess að taka utan og leiðir til að reyna að skilja það og án þess að setja sig í einhverja stöðu og eitt sem að mér fannst líka áhugavert, nú var ég sjálfur tók þátt í uppsetningu óperunar fyrir 30 árum síðan á þessari sömu sýningu og hún er eins, bara þetta er sama sýningin og en það er allt annað tími og það er allt önnur viðþorf við henni og bara hvernig er fjallað hann og það er það sem er dálítið áhugavert að skoða. Mitt svið er sem sagt, umhverfi menningarstofnana, hvernig þær eru að breytast, hvernig er hægt að breyta þeim. Hvort það eigi að breytast? Hvort það eigi að vera til í þessu formi sem það er. Þetta er ekkert gefið í þessu. En sem sagt, þessi menning, þetta sem við getum kallað svona Vogue menning, sem er kalluð það, er svona, kemur í raun og veru kjölfar kannski innan menningarstofnunar svona í kjölfar MeToo sem er svona stór, sterk bylgja sem er mjög mikil áhrif á starfsemi menningarstofnunar og bara í bara öllu, bara innra starfi, verkefnavali og í raun og veru algjör bylting og þetta er svona þessi bylgja hefur alla burði til þess að hafa mikil áhrif og breyta í raun og veru umhverfinu. En hvernig tökumst við á við það? Hvernig skilgreinum við það? Hvað á að gera? En Vogue, þegar þeir notaði almenn umræðu, þá er það sjaldnast notað eitthvað svona eins og svona réttlátar kröfur. Ég myndi að flestir myndu styðja það að þú ert að taka svona mismunandi tíma, segjum að það væri verið að sína spaugstofun í dag, þá myndi eitthvað segja að þú veist strákar, þið geti ekki verið í þessum kvenhlutverkum og verið að gera einhverja skrýpamyndir út úr konum. Þannig að flestir myndu taka undir það. Þannig að svona eðlilega gröfur, MeToo og fleira svona eðlilega gröfur. En þegar fólk er byrjað að tala svona Vogue, að þá er það oft notað í svona saminginu að fólk sé að móðgast fyrir annarra manna hönd, að fólk komi á einhver leiksýningar með allar klær úti til þess að finna eitthvað sem er að. Þetta er dæmi hugtak sem að þetta er gamalt þetta er amerískt hugtak, þetta er alveg frá 1930, þetta er gegnum alla þetta er bara í raun og veru lýsingarorð sem verður til af orðinu woken eða bara vaknaður, vakning í raun og veru, að vera vakandi, stay woke, að vera velvakandi. Já, velvakandi og við höfum þetta sem við höfum reyndar verið hérna á Íslandi. Já, við höfum þetta vaknið varðhundur óbreyttra samfélags. Það er sem að akkurat og það er áhugavert að sjá hvernig þetta snýst þetta gerist bara svona í kringum
2019 eitthvað svo leis, segja þeir sem hafa rannsakað þetta, að þá tekur raun og veru hægrið, við skulum segja, íhaldsamari svona nationalist, og það sem kallast stundum öfgahægrið, snúa orðinu við og gera það að í raun og veru svona niðrandi hugtaki þessa sömu bylgju og það í raun og veru verður sko tungutakið og umræðun það mjög militant, það er að segja mjög svona herská. Hún þetta verður tala Viktor Orbán í Ungverjalandi talar sko, hann talar að stríðið gegn vókismanum því verði haldið áfram og þetta verður svona slagorði sko hægrisins. Og sérstaklega svona kannski sko við skulum segja svona, já við getum kallað öfgahægri, Sigmundur Davíð hefur notað þetta á Íslandi og þetta verður svona já til þess að efla í raun og veru hægrið, þetta verður svona herkvaðning að benda á þessa umræðu og mér fannst rétt að taka þessu utan það líka, hvernig raun og veru líka umræðan að því að hún einkennist umræðan í dag þessi mál einkennist líka af þessu, það eru mjög svona skautaðar fylkingar skulum við segja, þetta er og herskáar sko á öllum endum þessara umræðu. Þannig að þeir sem að nota þetta orð eru eiginlega að halda því fram að þessar kröfur séu eiginlega mein í samfélaginu en ekki það sem að kröfuna beinast að. Akkurat. Og raun og veru þá bara, við getum einfaldað sagt íhaldssemi, þetta er raun og veru bara svona íhaldssemi félagsleg viðmið og þú vilt ekki breyta þeim, en þegar þú líka notar þetta sem svona tæki til þess að normalisera hægri sko. Og ég ætla aftur að nota öfgahyggju, það er að segja að þú vilt færa í raun og veru sko umræðuna til lengra í átt að svona, ótta við útlendinga til dæmis eða innflytjendur eða aukin réttindi samkynhneigðra eða einhver sem er öðruvísi heldur en það sem þú skilgreinir sem norm eða gamla Ísland, skulum við segja. Þú vísar til Bandaríkjanna og þar er þetta náttúrulega gríðarlega fyrirferðarmikið. Stór hluti að bara bandarískum stjórnmálum er eiginlega menningarstríð. Einmitt. Það sem að skipti því svona fylkingar. Svona Viktor Orbán, hann mætir á fundi hjá hægrinu í Bandaríkjunum og heldur fundi og þeir dástaðanum. Einmitt. Og það hefur náttúrulega Trump og fleiri hvernig hann talar menningarstríðið. Akkurat. En hér heima stundum virkar þetta á mig að menn séu að flytja inn umræðu. Já. Eiginlega báðum megin fylkingar. Algjörlega. Og það er líka áhugavert að sjá hvernig það gerist, hvernig orðræðan er svona fluttin og hvernig við verðum í raun og veru fyrir áhrifum af umræðu sem á sér stað annar staðar. Tökum eftir svona beinum að þessum tveimur dæmum sem ég var að skoða að það tekum að líka eftir að þeir sem taka þátt í umræðunni eru oft með annan bakgrunn heldur en sko bara íslenskan. Eru kannski innflytjendur eða minnstakosti kunna betur við sig að tjá sig á ensku og sjá kannski sko og þarna er svona gestsaugað notað til þess líka að benda á eitthvað sem að kannski þótti við hæfi áður en fer í sko eða gengur fram af þessu fólki. Það var sérstaklega áberandi með Madame Butterfly. Akkurat. Þá voru náttúrulega langflestir sem tóku þátt í umræðu þeim megin voru fólk af asískum uppruna. Algjörlega, eða minnstakosti þeir sem að stigu svona inn í umræðuna og já, algjörlega. Þannig að í raun og veru segir þetta líka dálítið breytingu á íslensku samfélagi, það er að segja hvernig það er samsett og þetta er líka mjög aldurstengt. Þetta er svona generational eða kynslóða tengt og yngra fólk hefur mikið meiri áhuga á svona progressívum eða framsæknum viðhorfum í þessu. Það er bara augljóst sko. Þannig verðist vera sko eldra fólkið svona frekar hræddara við þessa umræðu og meðan að hún er eðlilegri fyrir yngra fólk. Eldra fólki upplifið að það sé verið að breyta þeirra heimi. Já, og þess að sjáum við sko, þess að við átökum líka tungumálið okkar sko, breytingar á því kynjuðum, á hugtökum og þess áttar.
þetta líka kynjað eins og hún bent á við voru með umræðum daginn að konur virðast eiga auðveldara með að svona taka við svona framsæknum viðhorfum. Þannig þetta vandamálið eru gamlir hvítir kallar. Svo það náttúrulega svolítið erfið þessi stimpla sko. Þessir því að þá í raun og veru þarft að sko setja því einhvern sko það er búið að setja því í kassa og þú getur raun og veru ekkert talað það nema bara í einhverju svona vernduð umhverfið þar sem að bara hvítir gamli kallar sitja og spjalla eins og hér. Eins og hér. Já. En heyrðu, við vorum að tala um þessi innflutt umræða. Já. Og þá stundum þegar það gerist að þá kemur umræða inn í nýja heiminn sem þá hjá okkur og þá eiginlega svona eins og sé ekki svona, það svo misjafnt hversu fólk tilbúð undir hana og það verður bara eiginlega svona eins og sjálfsagt vandamál þegar þú tekur sko ný hugtök og eitthvað fleira og eiginlega bara fyrir séð að þetta er óvanaleg umræða og hún bara rekst í eitthvað. Er það málið eða er þetta frekar þannig að bara, við erum bara ekki komið lengra, þetta er svona hægt og bítandi að breytast þarna? Að þessu hugmyndum þetta sé innflutt sko? Ég ætla að halda því fram að öll umræða sé innflutt á Íslandi og nú sitt ég hér í hofi sósjalista og það þarf ekki að tala mikið það að sósjalism þetta innfluttur, kristnin innflutt og bara íhaldssemin og allt saman, öll okkar svona bæði afturhalds og framfara mál eru innflutt Já, en það sem að gerist við innflutning á hugmyndum, bæði á milli landa og milli tímabila. Við getum sagt þess að þú ert hér í hofi sósíalismans, en það er sósíalismi sem er endurfæddur inn í okkar tíma og inn í okkar veruleika. Örugglega. Þegar það að tala um innfluttar hugmyndir að það komi svolítið svona ráar að utan og hafa ekki náð þessu að endurfæðast inn í okkar menningu. Já, sem ég vona að sósíalismin og kristnin séu búin að gera. Ég held að með því eigir þú eða við það að þú sé ekki búið að eldri hvítir kallar séu ekki búin að meðtaka þetta og gera þetta. Búin að finna svona sína hillu og finna að þetta sé hluti á þeirra lífi og margir sem að berjast gegn sósíalismen þá í dag og kristnin í aðfél. Algjörlega. En það sem ég á við að sko það er svo margt auðvitað líkt með þessum hugmyndum og öðrum framfara hreyfingu og þegar ég nota orðið framfara þá á ég við svona progressívar, þar sé að hreyfingar sem eru að reyna að breyta samfélagi. Nú getur það verið til góðs eða íls, það er ekki endilega að vera að ræða það en það er margt sem að svona einkennir þessa sko hreyfingu sem að einkenndi til dæmis MeToo. Það sem að gera sko samt er áhugavert við til dæmis sko hreyfingunum sem verður til í kringum hrunið upp úr 2007, 8, 9 þarna að það var með miklu svona margratta hópur sem að og ólíkar hugmyndir hvað taki við og þess að hérna virðist vera að það sé búið að þétta raðirna mjög vel og svona ákveðin stefna sem tengist í því að sko vekja athygli á einhverju og nota samfélagsmiðla, komast í fjölmiðla, vekja athygli stjórnenda stofnanna á þessu og standa saman og bak við þá sem að vekja athygli á því sem að er að ræða, taka fyrir eitt málefni, eitt atriði díteila í staðan fyrir að ætla sér að taka fyrir samfélagi, nú stofnum við stjórnmálaflokk og höfum stefnu í Evrópumálum eða hvaða er sem að svona gamlar hreyfingar hafa þurft að gera. Þannig að aktivismin hann er að þróast og svona baráttað fyrir hans að vera svona skýrari. Akkurat. Kringur samfélagsmiðlana þetta. Því að þú nefndir eða við vorum eiginlega búin að draga upp þetta væri bara vandamáli væri miðaldri hvítir kallar. þá var það ekki alveg svoleiðis í þessum málum. Því að það stigu hana fram alls konar fólk og ég meina, þú talandi fallaða hlutverkið, að þá voru mjög fljótir bara eiginlega gerfull leikarastéttir, stóð upp og segði hvað, megum við ekki leika? Þannig að það var mjög sterk viðbrögð. Það sem er líka áhugavert og sameiginlegt með báðum þessum dæmum og kannski flestu því sem að tengist svona listastofnunum er það að það er mjög sterk hefð innan þessara stofnana sem gengur út á gæði.
út á og í raun og veru algjöra yfirburði þeirrar hefðar sem boðið upp á og áralanga þjálfun og fólk kemur inn til þess að heyra verkið sungið á þennan hátt sem það gert og leikið á fiðluna á þann hátt sem á að gera og svo kemur með þessa umræði sem eitthvað allt annað en það breytir því ekki að líkt og aðrar reyfingar þegar við höfum verið að farið í gegnum svona breytingar að þær virðast samt á lokum að hafa áhrif á alla heildina. Það var óheyrt að það spilaði kvenfólk í symfóníuhljómsveitum. Bara þótti ekki við hæfi. Og með sömu rökum og við erum kannski að verja stofnanirnar í dag þar að segja að þetta leið okkar að hæstu gæðum, listrænum gæðum, kjarnaverksins og því sem tónskáldið hafði í huga og allt það. En svo sjáum við eftir breytingarnar að það hefur sannarlega ekkert glatast og við höfum kannski mjakast nær. Það var nú leið kvenna að fá að spila í symfóníuhljómsveit var það að það var testið var þannig að það sáist ekki bak við vegg. Það var til þess að gæði kvennanna næði í gegn ekki til þess að það veri eitthvað kynjajafnrétti í hljómsveitinni. Og síðan endaði það með því að oftar að þannig þegar maður horfir á symfóníuhljómsveitir að þá eiginlega stærsti hlutin af strengjasveitunum eru konur. Það þurfti samt að taka þessa ákvörðun að konur mættu spila. Það var bak við hulunni vegg til þess að kallandi sæti ekki í dómnefndinni og fyndist allt í tónlisti þeirra miklu lagari. Algjörlega. Þannig það var þetta að brjóta þeirra í gegn. En það sem gerist í þessari umræðu og þetta alveg rétt það sem hún bendir á að það eru mjög ólíkar raddir, það er sem sagt, og fólk sem tengist þessum málum og umræðum á mjög ólíkan hátt sjáum til dæmis í tilfelli svo á himni sem á himni að þar leikstjórinn bara tengist fötluðum einstakling fjölskylduböndum og getur sett sér mjög vel inn í umræðuna og útskýrt hvað var á bakvið og það sem og þetta gerir þetta mjög svona núanserað og áhugaverða umræðu. Líka það sem kemur fram að auðvitað á fólk að geta leikið hitt og þetta og svo kom svo mjög mikið af svona slippery slope eða svona hálbrekka svona röksendafæslu þar að segja hvað ef þetta má þá ekki hvítur maður spila blues það var alltaf næsta og banna Bubba að spila blueslög Bubbi hafi tjásum akkurat og en þá koma líka fram þessi núansar ég meina, ertu að gera þetta til þess að hæðast að einhverjum ertu að gera þetta fullum trúnaði og kannski samráði við þá hópa sem tengjast þessu báðum þessum sýningum og í umræðum þetta kom þetta mjög sterkt fram þar að segja krafa að það væri haft samráð og samtal við þá hópa sem þarna voru settir á svið eða settir í ákveðið samhengi. Og svo líka svo gerðu það eftir á miklu meira, það voru með svona fund. Þau héldu fund mitt með hópum og heita því að gera meira þessu og vinna í þessu óperan fór aðra leið töluður endar mikið að þau hefðu átt samráð á tímabilinu þó að ég var kannski ekki lýst mjög mikið eða útfært og töluðu líka að hafa fund með mótmælendum en ég held að það hef ekki gerst, ég held að þetta hef bara svona stoppað þarna á þessum stað. Og líka eins og óperan upplifði sig sem veikari heldur en Þjóðleikhúsið. Fannst þetta að vera erfið árás á sig kannski bara vegna þess að þau voru með alla peningana sína í sviðsmyndinni og eins og þú ert að segja þeir eru eiginlega endur setja upp gamla sýningar, þeir bara einhver leiti brást hún við eins og sá sem í veikri stöðu bara setti svolítið upp svona gaddana sem fyrstu viðbrögð. Það er erfitt að lesa samt í en þegar maður er komið aðeins fjallana á þetta og skoða þetta núna nokkrum mánuðum eða hálfu ári seinna hvað það er
þá sér maður að orðræðina er mjög lík samt á milli, sko, ef maður bara tekur sko stjórnendur, óperustjóra, þjóðleikhússtjóra og mjög svipuð orðnotuð og það sett í svipað samhengi. Það talaðu mikilvægi þess að tala saman og svona finna nýjar fleti að þessi umræða séu upplýsandi jafnvel. Það breyti einhverju. Ekki fyrir sýninguna sjálfa, nei, ekki fyrir sýninguna. En það eru mismunandi leiðir í þessu, það eru sko, við getum sagt að þetta sé svona meginstraumsleiðin, það er að segja að það stjórnendur koma fram, þeir taka við umræðinni, þeir eru segjast vera að minnsta kosti að hlusta og útskýra þeir viti ýmislegt þessi mál og hvernig þeir munu taka þetta til framtíðar. Svo erum við með skóla það sem gengur út á að samtalið sé lykillinn og það er kannski það sem gerist þarna hjá Þjóðleikhúsinu, halda málþing. Nú komum við saman, tölum saman, finnum sameiginlega niðurstöðu. Þetta er svona diskurs, svona eins og Habermas myndi setja þetta upp í eitthvað svona samtalsleið. Svo erum við með svona hugmyndir að átökin í sjálfum sé í raun og veru það sem að bara það mesta sem við getum fengið út úr þessu. Við erum að fara í gegnum þetta til þess að komast inn á nýjan flödd. Að raddir þeirra sem ekki hafa heyrt í áður, raddir fatlaðra eða raddir innflytjenda, jaðarsettra hópa, fái hljómgrunn og komi fram í gegnum svona umræðu og það sjáum við mjög sterkt eða ég sé þarna í þessari umræðu mjög svona sterkabæði kröfu það en líka ánægju að þessar bara það hugtök séu notuð eins og gripveis eða vakin athygli á þessu. Jafnvel þó að ekki sé verið að gera kröfu að leikaravalinu verði breytt. Heldur bara svona að raddirnar heyrist. Og svo það sem svona dró mig aðeins inn í þetta var að ég var að skoða svona dálítið gamlar hugmyndir úr amerískum pragmatisma svona samtal sem að leiðir að sér einhvern alveg nýjan heim. Það er að segja, það er ekki samkomulag, heldur það skapaður einhver nýr veruleiki. Það er að segja, og þetta er þetta þekkt úr leikhúsuna, það er að segja sko, þú kemur með fólkið saman, þú ert ekki með handritið, þú ert ekki með skýrt boðvald og ofan, heldur færið aðilana inn, það er ekki búið að segja hvað og koma nákvæmlega út úr þessu, heldur finna þeir saman einhverja niðurstöðu og hún má ekki hafa verið gefin fyrirfram, heldur þarf hann að skapast í samtali og þetta er erfitt í til dæmis jóperunni, en kannski leiðir sem að fólk mun prófa frekar í framhaldinu. Þú ert í menningarstofnun og þú ert þá líklega hlynntur því að menningarstofnanir taki þetta mjög alvarlega. Já, þetta er bæði áskorun og tækifæri. Átti sig á því að tími breytist mjög hratt. Sá sem er kjur, hann verður fljótt gamall. Einmitt. Eða úreldist. Já, akkurat. Og við erum komið kannski með gagnstætt erindi í samfélaginu heldur hann taldi sig hafa bara fyrir skömmu síðan. Einmitt. Og svo erfitt að vera allt í einu komin hinum með við í girðinguna. Sko. Já, það sem þú taldir vera með fólki. Já, fremstur með í baráttunni og allt í einu sakaður að vinna gegn. Einmitt. Og þetta er kannski ávið fólk líka almennt að það verður oft kumsa þegar það er sakað að vera að standa í vegi. Akkurat. Akkurat. Kallmenn sem hafa kallað sér feminista í mörg ár og átta sig síðan allt í einu á því að þeir eru ekki taldir það lengur. En svo ég vitni aftur í Dylan að þá seinna í sama kvæði að þá er ekki standa í dyragættinni, ferðu þið bara frá. Einmitt. Þú ert ekki að hjálpa. Akkurat. Og það er kannski ástæðan fyrir því að þessi umræða verður oft svolítið heit á samfélagsmiðlum. Þá eru menn oft sem að telja sig vera framarlega og eiga mjög erfitt með að setja sig við að upplifa sig í hópnum sem er sakar að vera bara einfallega fyrir. Þetta tengist sko sjálfsmynd og sjálfsmyndar pólitík sem er svo erfið eða sem sagt er svo mikil áskorun í dag. Og við sem kannski aftur til þess að tengja eitthvað svona kynslóðum okkur mörgum þykir hún vera allt of fyrirferðarmikil, taka allt of mikið pláss frá einhverju sem tengist efnahagsmálum eða varnarmálum eða hvaða er nú sem við höfum áhuga á. En í raun og veru sko, er þessi átök, þau fara fram inn á heimilinu.
þetta eru sko eldhúsborðs eldhús sko átök og þau snerta í raun og veru sjálfsmynd þeirra sem eru við borðin, þeir sem að eiga yngra eða sem eiga börn sem eru komið til vits ára og geta svona tekið þátt í samræðum að það átta sig ofta á því að þeirra viðþorf eru bara fornfáleg sko og fá svona æról þegar nota, er ekki tilbúin til þess að nota orðin sem á að nota og svo framvegis. Þess vegna verður þetta mjög svona hart, en það sem var svo áhugavert við þessa umræður var að það mér stutt í svona yfirlæti líka af hálfu þeirra sem að tengja eða sko kalla sig menntaða og þess aftar og svona fólk sett niður fyrir að vera ekki tala ekki íslensku eða fyrir að vera með einhverja tegundamenntun eða vera úr háskólanum eða vera ekki úr háskólanum og það verður svona hólfaskipting sko og það jafnvel fólk vænt elitisma eða eitthvað slíkt sko. Það er líka oft sem að fólk sakað að vera eiginlega að grafa undan einhverjum svona kjarna og menningar okkar að raska einhverju þessi viðhorf, eins og þú nefndir það sambandi við gæði og annars slíkt, að þessi viðhorf gætu bara eyðilagt menningararfin okkar. Akkurat. Og það kemur þessi krafa líka að kasta ekki barninu út með baðvatninu, sko. Að við sem ekki með menningabildingu á kínverskan skala sem að reynsa út og það er mjög stutt í sko líkingarnar og dramatíkinar. En svo oft þegar það er verið að deila og það er líka skautun að þá leika með sér náttúrulega því að það er eitthvað svona, þetta er vók og þeir sem eru að styðja það að taka svona augljósasta dæmið sigur og mikilvægi þess að meðan heinir andmælendur reyna að búa til eitthvað svona ýkt dæmi hvert þetta kynna leiða í framtíðinu. Akkurat. Og menn deila hart en eru raunverulega ekki að tala sama málið. Nei, akkurat. Skautunin verður oft þannig, verður mikið hláaði. Já. En hún er raunveruleg sko. Þetta er ekki bara orð eða... Þetta er raunverulega átök í samfélaginu. Og bara sko sjálfsmynd. Eins og kvennabaráttan var. Hver við erum. Já, kvennabaráttan er ekki síst háð við eldhúsborðið. Akkurat. Eða eldhúsvaskin. Einmitt. Bak við eldavélina. Herðu, Njörður, takk fyrir að koma hingað og tala mók. Og við látum þetta verða það síðasta í Rauðaborðinu í kvöld. Rauðaborðið verður aftur hér á morgun, klukkan 8. En hér framundan er dagskrá á Samstöðinni. Það er bæði miðnætti í Kænugarði sem er umfjöllun okkar Úkraínustríðið og svo fótboltasögu fyrir svefnin sem er skemmtilegar sögur sem að Stefán Pálsson segir Óla Bjarna Hákonarsinni og okkur líka pólitík og fótbolta og alls konar skemmtilegt. Ég ætla að tala FIFA í kvöld, en takk fyrir í kvöld.